Шӏэныгъэлэжь, угъоякӏу, зэгъэфакӏу ыкӏи ушэтакӏу. Мы гущыӏэ пстэури зэлъашӏэрэ шӏэныгъэлэжьэу, адыгэ фольклорым хэшӏыкӏ ин фызиӏэу Хъут Щамсудинэ фэгъэхьыгъ. Ар къытхэтыгъэмэ, ыныбжь илъэс тӏокӏиплӏырэ тфырэ хъущтыгъэ. Хъут Щамсудинэ Урысыем ыкӏи Темыр Кавказым ӏорӏуатэмкӏэ анахь щыцӏэрыӏо шӏэныгъэлэжь инэу щытыгъ. Филологие шӏэныгъэхэмкӏэ доктор, шӏэныгъэхэмкӏэ Дунэе Адыгэ Академием иакадемик. Илъэс тӏокӏитӏум ехъурэ гуманитар ушэтынхэмкӏэ Адыгеим иинститутэу Кӏэрэщэ Тембот ыцӏэ зыхьырэм ар щылэжьагъ. Иныбджэгъухэм, иӏофшӏэгъухэм дахэкӏэ агу къэкӏыжьы. Филологие шӏэныгъэхэмкӏэ докторэу, тхакӏоу Къуекъо Асфар илъэс пчъагъэрэ ащ дэлэжьагъ. Хъут Щамсудин апэрэу зэрэӏукӏэгъагъэри джы къызнэсыгъэм дэгъоу ыгу къэкӏыжьы. Яблэнэрэ классхэм сисэу лӏыжъ гъэшӏэгъон горэ тигъунэгъугъ Гъыщ Рамзан ыӏоу. Джащ къэбарыжъхэр къыӏуатэтагъ. Къыӏотагъэхэр тетрадь заулэ хъоу сӏыстхьышъи, ежь диктант фэдэу стхи къэбзэ-лъабзэу Теуныкъожь Налбый къызэкӏом естыгъ Щамсудинэ фихьыгъ ригъэлъэгъунэу. Щамсудинэ фихьыгъ еплъышъи, олахьэ мыхэр шӏагъох шъхьай ыӏуагъ, мы къыугъоигъэр тэхьы кӏалэм ыӏуагъ. Хъарзынэщым тэтакъо сӏуагъ, зэпырымыгъэзэу мэбгъуатэ а къыригъэкӏыгъэр, мы чӏэлъыр архивым зэфэшъхьаф минищ хъун чӏэлъ шъхьай, ахэр тфэгъэфедэхэрэп, тфэгъэӏорышӏэхэрэп, кӏалэм къышӏыгъ ыӏуагъ. Ай къикӏыгъэр сыд, сэ къызэрэзгурыӏуагъэр сикӏалэти, ямыщыкӏагъ сӏуи згъэстыжьыгъэх. Моджэ етӏанэ тӏокӏиплӏырэ илъэсым тхьамэтэ гуадзэу сыкъагъэкӏуагъ. Арти джа зифӏуа етӏанэ слъэгъугъэ, мо сызчӏахьэм, Бгъотагъэу чӏэлъхэр кӏашъор къефэхи къахэфагъэу, орэдхэр тетхагъэхэу кассетхэр атэкъужьыгъэ зэхъум, лӏым игумэкӏ джащыгъум къызгурыӏуагъ, сыкӏэлати къызгурыӏуагъэп. Ары сэ арэу лӏы гъэшӏэгъонэу щытыгъ, лӏы ӏэдэб хэлъэу щытыгъ, ущыгушӏукӏынэу щытыгъ. Хъут Щамсудин ицӏыкӏугъом щыублагъэу ынэхэм тэрэзэу амылъэгъущтыгъэми, тхылъым фэщэгъагъ. Ишӏэныгъэ гъогукӏи ары ӏэубытыпӏэу фэхъугъэри. Къэӏогъэн фае, джыри еджапӏэм чӏэсызэ, къызщыхъугъэ къуаджэу Джэджэхьаблэ дэсызэ ятэжъэу Исхьакъ къыӏотэжьыщтыгъэ пшысэхэр тхьапэм ригъэкӏужьыщтыгъэ. Ахэр гуманитар ушэтынхэмкӏэ Адыгеим иинститут джы къызнэсыгъэм чӏэлъых. Мары къэзыӏотэжьыгъэр Хъут Исхьакъ, Щамсэдин ятэжъ къыӏотэжьзэ мы пшысэр Щамсудинэ къытхыжьыгъэ. Ащ фэдэу ба шъо хэлъыр? Хьау, ятэжъ къыӏотагъэу хэлъыр макӏэ, ау ежь Щамсудинэ къыӏотагъэу шъэ пчъагъ, къыугъоигъэу хэлъыр шъэ пчъагъ. Щамсудин джыри студентзэ гуманитар ушэтынхэмкӏэ институтым зэхищэщтыгъэ фольклорнэ экспедициехэм чанэу ахэлажьэщтыгъэ. Гурыт еджапӏэм кӏэлэегъаджэу щылажьэ зэхъуми а ӏофыр зыкӏи хинагъэп. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ блырэ илъэсым щыублагъэу институтым ишӏэныгъэ ӏофышӏэу зыӏохьэм ыужи ӏорӏуатэ угъоиныр ищыӏэныгъэкӏэ анахь шъхьаӏэ хъугъагъэ. Хъут Щамсудин къыгъэшӏагъэм иӏофшӏэн фэшъыпкъэу, гухахъо хигъуатэу, Мыпшъыжьэу жэрыӏо творчествэм иугъоин дэлэжьагъ. Адыгэ ӏорӏотэ шӏэныгъэр гъэпсыгъэным зиӏахьышӏу хэзылъхьагъэхэм ащыщ. Жэрыӏо усэхэу лъэпкъымкӏэ осэшхо зиӏэхэр шӏэныгъэлэжьым къыугъоигъэх, зэригъэфагъэх ыкӏи къыхиутыгъэх. Ахэр цӏыфхэм алъигъэӏэсыжьыным сыдигъокӏи пылъыгъ. ӏорӏуатэхэр зыдэт тхылъ пчъагъэ зэхигъэуцуагъ. Ахэр Мыекъуапэ, Краснодар, Налщык ыкӏи Москва урысыбзэкӏи адыгабзэкӏи къащыдэкӏыгъэх. Джащ фэдэу осэшхо ыкӏи мэхьанэшхо зиӏэ ушэтын инхэр къыздэхьагъэ ӏофшӏэгъэ пшӏы пчъагъэ къыхиутыгъ. Монографическэ исследование ин дэдэхэр къыдигъэкӏыгъэхэу ышӏыгъэхэу щыт. Ахэр Адыгское народное искусство слова, сказочный эпос и несказочная проза, етӏанэ историко-героические песни ащ нэпэмыкӏхэри. Ахэмэ зэкӏэмэ адыгэ ӏорыӏуатэм ижанрэ пстэухэр къаубытэу, ахэр къызэхэфыгъэхэу игъэкӏотыгъэу къатегущыӏагъэу щыт, мэхьанэ ин яӏэу щыт. Мэхьанэшхо къязытырэр ахэр непэ кӏэлэегъаджэхэу школмэ ачӏэтхэм агъэфедэх, апшъэрэ шӏэныгъэ зэзгъотыхэрэмэ вузхэм ащезгъэджэрэ кӏэлэегъаджэхэм, студентхэм ящыкӏагъэхэу щыт. Етӏани хэзгъэунэфыкӏымэ сшӏоигъу, Щамсудинэ писатель-просветитель зыфатӏохэу тиӏагъэхэр Хъанджэрые фэдэхэу нахьыпэм, джахэмэ ятворчествэ пыхьи, ахэр зэригъафи, тхылъ ышӏи, Шаги к рассвету ыцӏэу Краснодар къыщыдигъэкӏыгъэнэу щыт. Ари мэхьанэ ин иӏэу щыт тэркӏэ. Ахэмэ ӏорыӏотэ произведениехэри къадэхьагъэу щыт, ары гъэшӏэгъоны тэркӏэ анахьэу къэзышӏхэрэр ахэр. Илэжьыгъэхэм, ушэтынэу ышӏыгъэхэм бэмэ осэ ин фашӏыгъ. Иӏофшӏагъэхэм анахьыбэр зиугъоижьыгъэр ыкӏи зызэригъэкӏужьыгъэр ипсауныгъэкӏэ дагъо иӏэу, ынэхэм амылъэгъужьхэ зэхъур ары. Хьафизэу, дунаир ымылъэгъоу докторскэ диссертацие ытхи, Тбилиси нэс кӏуи, щиушэтыжьыгъагъ. Джаущтэу пытагъэр къебэкӏэу, иакъыл чан иӏэшэгъоу, щэӏагъэр игъогогъоу лъэпкъым фэлэжьагъ. Институтым ихъарзынэщ ащ къыугъоигъэ ӏорыӏотэ шъэ пчъагъэ хэлъ. Мары ахэм ащыщых адыгэ пшысэхэр, гущыӏэжъхэр, нартхэм яхьылӏэгъэ къэбархэр, пщыналъэхэр, орэдхэр, таурыхъхэр, тхыдэжъхэр ыкӏи нэмыкӏыбэхэр. Мыхэм осэшхо яӏэу щыт. Лъэпкъым дышъэ кӏэн баеу къыфэнагъэх. Мыщ къахихи Щамсудинэ адыгэ пшысэхэр тхылъищ хъоу, адыгэ тхыдэжъхэр, гущыӏэжъхэр ыкӏи нэмыкӏхэр къыхиутыгъэх. Шӏэныгъэлэжьым урыгушхонэу шӏушӏэгъэ ин лъэпкъым филэжьыгъ. Ышӏагъэм тефэу ыцӏи къыхэнагъ лъэпкъым. Щамсудин шӏэныгъэлэжь угъоякӏу, зэгъэфакӏу ыкӏи къыдэгъэкӏакӏоу зэрэщытым имызакъоу, къыткӏэхъухьэрэ ныбжьыкӏэхэм шӏэныгъэ куухэр аӏэкӏэлъ хъунымкӏэ ишӏуагъэ аригъэкӏыщтыгъэ. Ахэмэ ӏэпыӏэгъушӏу афэхъугъ. Нэбгырэ пчъагъэмэ шӏэныгъэ ӏофшӏагъэхэр, диссертациехэр, аригъэушыхьатыжьыгъэх. Диссертационнэ советэу университетым иӏэм хэтыгъ, ащ оппонентэуи руководителэуи кӏомэ къэкӏожь къодыеу щымытыгъэу ишӏогъэшхо къакӏоу ащ адеӏэпыӏагъэу щыт. Арышъ, Щамсудинэ тефэ игугъу шӏурэ дахэрэкӏэ пшӏыжьынэу. Тэри ӏоф дэзышӏагъэхэми тиинститути мэхьанэ ин етэты, лъытэныгъэ фэтэшӏы. Гущыӏэм пае, тӏокӏищырэ пшӏырэ мыхъузэ ежь фыкъуагъэ, арэу тӏокӏищырэ пшӏырэ зэхъум дунэе конференцие моджэ институтым щыфэтшӏыгъ. Институтым ипхъэепсыекӏэ унэу зычӏэсыгъэм мемориальнэ доска фытырагъэуцуагъ. Ежь Щамсудинэ адыгагъэмрэ цӏыфыгъэмрэ яшапхъэхэм зэрарыгъуазэр, иӏахьылхэм, игупсэхэм афэгумэкӏэу, иныбджэгъухэмкӏэ хьалэлэу, ылъэкӏырэмкӏэ ишӏуагъэ аригъэкӏэу сыдигъуи щытыгъ. Щамсудинэ ишӏуагъэкӏэ непэ мы институтым сыкъыӏухьанэу хъугъэ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏущырэ илъэсым Адыгэ къэралыгъо университетым и лъэпкъ факультеты ящэнэрэ курсым сыфежьэгъэ къодыеу езгъажьи секретареу илъэсищэ ӏоф дэсшӏагъ. Ау къасӏомэ сшӏоигъо сызэриӏахьылым пай илыягъэу игъэкӏотэн къысфишӏыщтыгъэп. Чылэм сызщымыкӏожьырэ гъэпсэфыгъо мафэхэми ӏоф тигъашӏэщтыгъэ. Ащ фэдэ зыхъукӏэ щхыпцӏызэ, адэ уиӏофшӏэгъу сыхьатхэр къэбгъэхъэжьынхэ фаеба ыӏощтыгъ. Щамсудинэ шъырытэу щытыгъ, шъабэу щытыгъ. Зыкӏи зэхэсхыгъэп ымакъэ ӏэтыгъэу гущыӏэу. Самбырыгъ, лъэшэу самбырышхо хэлъыгъ. Ар анахь шъхьаӏэмэ ащыщыгъ. Хъут Щамсудинэ унэгъо дахэ ыгъэпсыгъ, пшъэшъитӏу ыпӏугъ. Пшъэшъэ нахьыжъыр ежь игъогу рыкӏуагъ, шӏэныгъэлэжь Налщык дэс. Нахьыкӏэр ятэжъ фэдэу врач сэнэхьатым рэлажьэ. Щамсудин непэ къытхэмытыжьми, итхыгъэхэм, итхылъхэм, иӏогъэ-шӏагъэхэм яхьатыркӏэ ар тщыгъупшэрэп.